in hngilh maw si ti vek i ruahnak kha um pang ning ti khi phan um zet i kan hngilh aw hrimhrim lo timi tla kha vun sim ka duh i, tahṭhimnak men ah Simdihai Khuangli ti vek pawl, cule tu ah mi tunai ka rel zo i, tunai Lairawn lam thu tla kha cu Dr. Joseph khan a run rel bet i, ti vek kan si cu Thungthul Sumhrang, Thlanrawn Mangkheng, Vomthluk Nganzawl, Ramthlo, Khawpui Chip ti vek pawl kha zohman kan hngilh aw hrimhrim lo. Himi kan tontehmi, Falam mi le sa in kan tontehmi hmuahhmuah kha kan lo tuarpi zet i, curuangah hmailam ah kekar vivonak ding kha kan ruat hrih pei timi te tla cu vun sim bet kha ka duh. Himi tundin salnak kan ti tikah tla kha mipi hi kan ruat bik kha si ko i, atu ah tahṭhimnak men ah tu SAC thawn tla khi khat cun phundang pipi in tla an rel men thei i, SSPC thawn kha ṭangtlang tuk in tla phundang pi in an rel rero cu a si men thei nain, a ngai kan ti ah cu khua i ummi nu le pa pawl le nauhak pawl ti vek phunphun vun ruat in le mipi hrang kha ruat in kha kan lungkimpi ti si lo in kha kan theithiam i kan fehpimi kha tampi a um i, cumi ah kha, khami kha hrekkhat kha cun lungkimpi ah tla kha a rak ruat aw men thei nain, cumi kha theithiamnak in kan fehmi kha si i, kan theithiam awpi, ziangtin kim ah cumi ah a famkim lomi pawl le ziang maw ti mipi harsatnak ummi pawl kha cu a cang thei tawk in hmalaknak nei vivo kha kan tum vivo timi te tla kha. CNO CNDF hi siatsuah tumtu tampi um hman sisehla, a cem tiang cu a ding tengteng ding ruangah ziang khal lo le ṭha zetin, lungrual zetin, cak zetin ke kan kar vivo pei timi te tla kha. Cule cu rualrual in tu ah hi tlangtar ah hi Falam tundin salnak ding timi tlangtar kan tuah tikah a ṭhen in a khaisa kasa Falam i um zomi ziangso nan tunding ning in ti ringring tikah, in ti ringring i comment nak ah tla tampi an rak ngan. Cutikah kha cumi thu thaw pehpar awk in khal kha kan rampi, kan Falam pengpi i ziang vekin ha kan tundin, kan tumtahmi CNO CNDF in Falam rampi tundinnak dingah ke a kar tum dan siseh, cun tui kan raltlan, ralken raltlan pawl i dinhmun siseh, in run simfiang thei dingah kan lo dil. Ci, lungawi umza pakhat cu kan Falam pengpi kan ti pei cu te, kan Falam mi le sa pawl umnak hmuahhmuah i raltlan ummi inn 175 hrawng maw, Falam peng lawng si loin, cumi le mipum ihsin 1200 lai tla hi CSO lam in tu hi phunphun ihsin CSO phunphun in kan ti men pei cu. Bomnak an tuah rero ti tla kan thei, kan lung a awi zet i, CNO CNDF hming khal in kan lungawi ngaingai timi tla kha vun rel ka duh i. Cule atu kan dinhmun ah kha si, kan Falam peng hi atu ah hrekkhat kha cun tundin sal te ziang so ṭul ti vek tla cu tampi ruahnak kha a va um men thei. Tundin salnak ti ah tla kha phun tampi a um thei. Tunai Dr. Mangmang, Dr. Joseph maw si, si ta. Dr. Joseph i rak sim vek deuh khan kha, ziang ka ti ding. Himi kan kekar vivonak ah khan kha phunphun in a um thei. Tu ralkap lam kan ti a si khal le khun i, pisau i hi a ṭul zetmi kha si. Cumi lam kha, anmah lam kha ṭuanvo lak deuhtu defense officer tla an si tikah, a run rel tikah kan fiang zet ko ding tin ka ruat. Cule a phunphun ah tla hi ruat ding tampi a um i, tu nai kan rel vekin Chiangmai i lam tla seh, Pingai i lam tla seh, dangdang ah tla kha tuah ding tampi hi a um lai, a um lai i, ziang si ti le, si le cu, tu i SSPC lam ihsin i an tuah thei lomi kan ti men pei cu ti, an tuah thei lo, an tuah hrih lomi pawl tla kha khi tuah vivo kha kan tum i, cumi ah kha an tuah hrih lomi kan ti tikah khi hrekkhat cun ṭangtlang tuk ah tla an ruat tla si men thei nain cumi sawn si loin kha ti duhmi kha cu, khi atu ah tu i Dr. Joseph i rak timi vek pawl tla kha pi kha ṭulmi kha um lai ti vek kha si. Hmailam kekar vivo kha cu kan tum vivo mi kha si. Cule himi tundin salnak kan ti tikah tla kha mipi hi kan ruat bik kha si ko. I atu ah tahṭhimnak men ah tu SAC thawn tla khi khat cun phundang pipi in tla an rel men thei. I SSPC thawn kha ṭangtlang tuk in tla phundang pi in an rel rero cu a si men thei nain, a ngai kan ti ah cu khua i ummi nu le pa pawl le nauhak pawl ti vek phunphun vun ruat in le mipi hrang kha ruat in kha i kan lungkimpi ti si lo in kha kan theithiam i kan fehpimi kha tampi a um. I cumi ah kha, khami kha hrekkhat kha cun lungkimpi ah tla kha a rak ruat aw men thei nain cumi kha theithiamnak in i kan fehmi kha si i kan theithiam awpi, ziangtinkim ah cumi ah famkim lomi pawl le ziangmaw ti mipi harsatnak ummi pawl kha cu a cang thei tawk in hmalaknak nei vivo kha kan tum vivo timi te tla kha sisehla, cule tu nai ah tla kha kan run rel zo i raltlan ti vek le a dangdang tla hi cu an tam zet i tu hrekkhat ti vek si le tla cu i mai ram sung hman si lo, ram sung ti tikah te a kale le kiangkap pawl hman si lo in kha hmun hla deuh ti vek i ral vun tlan ti vek le harsatnak tampi tong ti vek tla kha an um i mai ram a si lo tikah unau ram bik kan ti men ning Mizoram tla hin in welcome zet i lungawi um zet i, asinain mai ram ngai a si lo tikah kha anmah khal ah khan kha khi tampi cu khi malte remcang lonak tete ti vek le hi vek cu an nei phapha ti vek kha si, cumi tikah khan kha hi vek tete hi i ram leng deuh kan ti pei cu, ziangtin maw kan ti ning, tatiya nei ngan maw kan ti deuh, ram thumnak maw, a ram hnihnak maw, a ziang vek i hla deuh sin i va um ti vek khan i tawiawm kha ṭul zet ia ti le tu raltlan pawl hi khuinak an thleng si khal le khan kha i a in hawlnak ah cun harsa lawlaw ti vek kha kan si. Cumi kha cu kan dinhmun kan sharing awk vivonak kha va sisehla. Cule tu i ram sung thotho i raltlan ti vek tla kha security lam ti vek ah le a dangdang ah kha harsa zet i um an si ti vek kha kan ton te reromi kha a si. Cumi tikah cumi cingin kha hrekkhat tla cu tahṭhimnak men ah upama men ka rel ding i, khum hin vun rel kha a remcang lo ding i, tahṭhimnak ah, tahṭhimnak si i, khua pakhat ihsin khua pakhat ah ral va tlanmi ti vek hman kha an va thlennak khua an thlen hnu i an harsa zet cing hman in kha khi ziang ka ti ding i, an neih sunte khan kha i, himi dothlengnak hrangah tin kha an ti thei tawk te kha i pang ringring an si tikah kha ramleng i ummi tla kha zangfah tein i mitu nai kan rel rero zo vekin dung in tun siang lo i hmai in karpi rero cu kan ṭul. Tu nai kan rel zo vekin CNO CNDF timi hi i mipi ta a si, mipi hawn i rak dinmi a si. Kan zaten in ṭanpi cio hram hri uh timi tla cu vun bet sal ka duh. Cule atu kan hngilh pang ning tin tla kha ka ruat ṭheu i caan le cu kan hngilh lo timi kha maw, in hngilh maw si ti vek i ruahnak kha um pang ning ti khi phan um zet i kan hngilh aw hrimhrim lo timi tla kha vun sim ka duh i, tahṭhimnak men ah Simdihai Khuangli ti vek pawl, cule tu ah mitu nai ka rel zo i, tu nai Lairawn lam thu tla kha cu Doctor Joseph khan a run rel bet i, cuti vek kan si cu Thungphul, Sumhrang, Thlanrawn, Mangkheng, Vomthluk, Nganzawl, Ramthlo, Khawpuichhip ti vek pawl kha zohhman kan hngilh aw hrimhrim lo. Himi kan ton tehmi, Falam mi le sa in kan ton tehmi hmuahhmuah kha kan lo tuarpi zet i, curuangah hmailam ah ke kar vivonak ding kha kan ruat hrih pei timi te tla cu vun sim bet kha ka duh. Ziang khal lo si le, atu in tuahsak rerotu CCRC USA, Australia, USA kha vun ti vet tak i, in ra ngai thiam uhla, CCRC Australia tla kha kan lungawi ngaingai, hmailam ah tla in tuahpi vivo uhla, ziang khal lo le, himi dothlengnak i ke kan vivonak ah cun kan cak vivo theinak ding ah kha hmailam ah kha hmuitin in thil ti rengreng cu duhtu 100, huatu 100 ti kha si. Cunah kha ziang khal lo le kan tumtahmi a dingfelmi le a dikmi, a ṭhami pandaing goal kan thlennak ding ah si ahcun ziang vek dokalnak tla kha kan tuar tlang cio pei timi te tla kha vun sim ka duh. Ruahnak phunphun karlak ah harsatnak phunphun le thinbangnak phunphun tongtu tampi nan um ding ih, cumi ah tla kannih CNO CNDF hi hmailam ah cak tak ih ke kar vivo kan tum. Cule CNO CNDF hi siatsuah tumtu tampi um hman sisehla, a cem tiang cu a ding tengteng ding ruangah ziang khal lo le ṭha zetin, lungrual zetin, cak zetin ke kan kar vivo pei timi te tla kha vun sawm awk duhmi sisehla, lungawi e.